Aba National Forestry Authority obwo barikurabira omu bushagiki bwa World Bank bakareeta emishomo omu batuura abari haihi n'ekibira kya Itwara Central Forestry Reserve ekiri omuri Kabenda omu disiturikiti ya Kabarole. Aba bakeekoramu n'ekigombe ekirikumanywa nka Kabenda Sustainable Forest Users Group batyo baayegyesibwa emyoga etari emwe n'emwe. Nituriisa enjoki, nitukora esabuuni ya liquid soap, tubaziira ekyaraani, nitubendeka emiti tugitunda kandi tugibyara omu maka gaitu kandi turiyo nituza okubyara emiti omu mwanya ogu ogwa CFM area. Tureke kuza kushiisha ery'eihamba ahakuba twaba twine ebihumi binuya turaguma turabirinda turazibika enjoki nikwo tutaza kushiisha eby'obuhangwa. Ndabasiima abareta ekitongore eki ntaine bugarukiro. Tutungireho n'okumanyisibwa ngu aba National Forestry Authority bakaha abatuura aba eitaka ry'okubyaraho emiti bwanyima bakagitunda bakaihamu entaasya. Nti bino n'ebiranga twegatira wamu n'abatukwatirako ng'aba Jane Goodall Institute byetukora okuuma ebibira nga kati bano bali kumpi n'ekibira kya Itwara wano mu Kyenjojo district. Tujja na kutambula tulabe ebifo ebirala ebiringa bino naye nga omulamwa guli nti ffe nga aba National Forest Authority twagala okukwatira wamu n'abantu aba bulijjo mu bifo nga bino okwettanira okukuuma ebibira, okunoonya ensigo z'emiti, okusimba ensigo ne tufunamu ensukusa z'emiti awo nno twongere ku bungi bw'ebibira n'emiti egisimbibwa mu Uganda. Ahakuba turaka turanira ngu ekihumi at least kyaba kyarugireho obwoki bukye kirugemu kiro itano. So omuntu wamuheera ebihumi makunyabiri araba ari mu lita ezitari hasi ya kikumi. Kandi lita kikumi noshanga omwana yagyenda aha ishomero, wagwara waza omu irwariro kandi n'entaasa n'empindukaho haine ekyahindukaho omu bicweka byaitu. Abakyara abamwe bakejumba omu bya nursery bed ahabw'okuba aha training ya nursery bed bakagira ngu tuhazeyo n'abakyara. Tukazayo nanye omu ba training bwa nursery bed nanye nyine certificate aha ba training ahabwa nursery bed. Ogundi murimo aha rubaju rw'abakyara ogu barejumbiramu munonga n'okukora esabuuni. Eki tuguborwiremu abaana baitu eki wagamba saaha zinu abaana bakagaruka aha rubaju rw'abakyara. Omukyara na yaba atari muri egyo gurupu aine kuza kukora parazuru kwonka omwana we akaza aha ishomero. Ab'ekibira kya Kikumiro Central Forest Reserve omuri Kyenjojo nabo baine enteekateeka z'okutandikaho emyoga niyo emwe. Kandi emyoga egi neegyenderera okumaraho emirimo erikushiisha ebibira nk'okutema amakara, okushara embaaho n'ebindi. Kale tubettanira nga aba National Forest Authority ne bannaffe abatukwatirako nti mwettanire okukuuma ebibira, okulima emiti kuba mwe muva bino byonna. Kyenjojo eine ebibira bingi ebirimu Muhangi, Kagora, Matiri, Kiteekira, Ibambaro n'ebindi. Amakuru aga gaashakwa Daniel Bingana.